Хотите мас келеңіз? Бүгін ойнайық. Тәлібе де оджа. Сіз тәлібе, мен оджа.
yazdın? Abliye. Birinci tomalak. Tomalak yap. Son abliye. Doğru. Ну, бах. Бах, она чихкан да добру. У, чих май. А сен, сен насын язайсын. Вау, насын бір бер язын. Не май. Енді, екінші сөйл ма, сен етсік. Озын сөйлеріні. Олей ептінді. Мам, сөйлемді дам бар, чухер. Қазір. Чем? Сен біз жегіштіріх. Хачи жүйе қалбағын жа. Хачи жүйе, сен не бастадың дезмах? Не бастадың дезмах, анда кен не қмесады? До, ұнасын түрлі бер. Дадың күшіп. Ай, мама, дезмах. Мама, дезмах. Ұнасын ұмасын. Ұнасын түрлі ағымды ездік. Шынны тұрайығын түгерім. Сіз керексің. Шын, шын, бұрда қачық. Местен сіз дебі сөтчік. Сүй оқтырмында. Бір сүй. Бах, не спорочка. Эй, мастер, ты так тайна. Шумите, Марифны. Мне же сучка. Эй, мастер, не сен стисен. Я смах, а. Метим, она я смах. Шумите, а вы стерим, сен я зарсен. Бах. Хочу же, а сен сидер ты не язычем. Бірбер жемін ұндасына. Сен бірбер жазай жүнді? Нұқта. Мәні көрдіңіз бұнда бір. А! Әріп, сен мене паймыз. Бақша күстің сіз көрдіңіз мұны. Әне алды? Әне кітапты қалды? Әне машалға. Көтерген үшін. Хатыда сағылды. Сағылыңыз көтерсіз жұрмана. Әймәшің бөші кейін. Бай отыр. Сен доғыру сұрадың. А? Мән. Бақыңыз. Анамыз сөзінде әке дене А. Бүгін дамыр. Амен. Хатиша, қайсы сөз білесін бәрі көрден? Баба. Баба. Я сен не білесін? Не білесін.
Хатада. Харбабана харифандиан. Бахт. Бахт. Добро. Бахт. Хатиде, чё? Мне бы все нельзя в Балхут, я да баба. Балхут. Баба. Баба я за. Ба. Ба. Хотите, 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 каранчохман? Лучше хоркорми. Баба. Нохта. Хотите, хам без секунда, эти дни мы. Б. Хам бы. Кчук мне балабан. Хам бы. Хам бы. Бер. Хотите, я кормлю китап, где вы его бы? Сахар. В. Я. Мне дай галюту.
Çık.